Hello friends, welcome to my video. Aji etu ekta scooty loi kena ase. Etu tu ami exchange karne. Etu scooty la owner tu exchange kuribole mon ase. To age etu scooty laga ami olop koi dibo. Etu Yamaha company la ase. Yamaha Aerox, Yamaha Aerox laga ase. To ete modification tu hoise, modify tu pura ready ase, kuri kena ase already. Chutu mutu hoile bi. Etu khali 5 months running te ase de. Tai khali 5 months old ase. First owner with 07, NL 07, etu Dimapur laga registration ase with first owner. Tyre khan bi pura etia bi sob company la ase. Etia yate eku banabole enika tu nai. Kilometer running tu khali 5100 run hoi kena ase. Aru etu fuel laga, etu off kuri kena, etu press kurise koile etu on hoi jabo, etu khuli jabo. Aru etu tu seat laga ase, etu seat na, etu seat tu tate dabai kena etu khulibo. Aru etu tu charging point laga ase. Etu tu charging point ase. Etu bitor te charging point ase. To features tu bishi bhal ase. Aru kilometer bi khali 5100 enika run hoi kena ase. To etu ki logote exchange kuribole mon ase koile tu 2014, 2024 laga M4, Yamaha M4 na, Yamaha R15 M4 logote exchange kuribole mon ase. Nohoile bi MT15 ne 2024 nohoile bi 25 laga model te para exchange kuribole mon ase. Etu kilometer bi bishi nahobo lage, kile koile etu bi bishi notun ase aru top of that first owner laga ase. Etia bi documents tu pura clear ase. Aru etu finance para loa laga nohoi, etu tu fully cash para loa laga ase. Aru etu kina bi Dimapur para kina laga ase. Etu karne ene kunba manu interested ase koile MT15 logote exchange kuribo aru Yamaha R15 M4 logote exchange kuribole ase koi kena aru etu bi ekbar janai di ase. Aru koa nishina, kilometer tu bishi nahobo lage. Top of that, etu scooty laga nishina tai laga condition bi bhal hobo lage koi kena etu bi aru ekbar janai di ase. Chalo, ene kunba interested ase koile MT15 nohoile bi Yamaha R15 owner khan ami ke inbox kuribi, nohoile bi number dibo, tate call kuribi koi kena etu bi janai di ase. Thank you.